piaksa na bawlsa zan thumte sungah nuamtakin Topa ka lungsuan tuk in. Na tate teng Topa hih lai-ah Malaysia ngam leitang tungah ka ngam ka lei uh Topa haksatna hangin Topa mi ngam mi lei-ah tai khin Topa tu laitakin khangnote tawh holim khawm sengin takin zan thum i lunte mang sengin vei khat pan piak lai ding Topa na tungah a masa penpen in na lianpi kong ko hi. Amen. Pa tuni takin hih lai-ah hih mun hih pawl-ah holim khawm hong pai khangnote tungah Topa nangmah thupha hong hisak inlan, sepna mabante lakah Topa nangmah thupha hong hisak inlan, Topa ka holimnate tungah nangmah Kha Siangtho ompihna le Topa nangmah holimna awnemte za in le Pa Pasian, ka lungsimte uh nong ngawmkhopna le ka taksate uh nong ngawmkhopna le Pa Pasian, ka ngam ka leitung uah Pa Pasian, Topa ka minam saulawite uh hangin Pa Pasian, hih lai-ah sponsor te nangte tungah Kha Siangtho nangman khangnote sum le pai lupna a khut le bante tungah thupha hong hisak inlan, hih hun khempeuh nangman Kha Siangtho nangman hong ompihna thupha nong hisak hun in, suan dang muan dang nei lo, sihna pan a thawhkik ka Topa Jesu Khrist min suangin ka lungsim ka kha ka pumpi nangmah Topa. Amen. Ciangin ah kei pen ka kum pen tam pen zong hi maw? Kei pen kum 50.